tos kuv tuag vim koj hloov siab ntawm kuv. Nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nrog rau cov phooj cov ywg, cov hlob cov yau, cov niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv zoo siab ntau rov qab tau los ntsib nej txhua leej txhua tus. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los tham ib zaj dab neeg uas yog dab neeg dab. Yog hais tias koj yog ib tug tib neeg uas nws nyiam txoj dab neeg dab no ces koj nrog kuv mloog ua ke tau. Ho yog hais tias koj lub siab tsis loj es tsis kav mloog no los koj txav mus rau lwm zaj los kuv tsis txav li cas rau koj. Yog li ntawd tsis pub kom nkim lub sij hawm, thov caw sawv daws los mloog thaum pib txog rau thaum xaus seb ho yuav mus xaus zoo li cas. Nyob rau xyoo 1985 no txawm muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug nkawd tau sib hlub heev. Yog li ntawd tus hluas nkauj lub npe hu ua Ntxheb xeem Hmoob Yaj no. Yog li ntawd tus hluas nraug nws lub npe kuj hu ua Teev xeem Xyooj no. Yog li ntawd ob niag tau sib hlub heev, ob niag tau ua nkauj ua nraug los tau li ob xyoos tab sis ob niag kuj tsis sib yuav kiag li thiab. Yog li ntawd ob niag sib hlub yeej tsis muaj ib tug hluas nraug los yog ib tug hluas nkauj tuaj nrog, yuav kav tuaj nrog ob niag ib tug nyob li. Vim rau qhov ob niag tau sib hlub los tau ob xyoos no tus twg los yeej paub hais tias ob niag yog hluas nkauj hluas nraug sib hlub los ntev lawm ces yeej tsis muaj leej twg tuaj kav nrog ob niag ib tug twg nyob li yom. Yog li ntawd Ntxheb niam thiab Ntxheb txiv yeej hais tias kom Ntxheb tus hluas nraug cia li yuav Ntxheb xwb vim rau qhov ob niag tau ua nkauj ua nraug los tau ntev heev lawm. Yog hais tias Ntxheb tus hluas nraug tseem tsis yuav Ntxheb thiab ces muaj dab tsi los Ntxheb niam thiab Ntxheb txiv yuav tsis zam txim rau Ntxheb tus hluas nraug li. Yog li ntawd Teev thiaj li tau teb rau Ntxheb niam thiab Ntxheb txiv hais tias, ua li os niam thiab txiv, neb ho txhob xav ntau thiab, txawm li cas los wb yuav sib yuav, tos kom zoo txaj zoo nyoog tso kuv mam li tuaj coj Ntxheb mus nrog kuv nyob. Ces Teev tau hais li no rau Ntxheb niam Ntxheb txiv ces Ntxheb niam Ntxheb txiv kuj hais tias, ua li mas, tsuas yog koj ua tub koj ho hais kom muaj tseeb muaj chaw li koj xwb ces wb ob tug laus yuav tsis hais li dab tsi. Ces lawv txawm sib tham sib tham li ntawd tag ces los tau ob hnub tom qab ces tus Teev thiaj li tsis tuaj ces Teev muaj hauj lwm tom vaj tom tsev ces Teev tsis tau tuaj ces nyob nyob ces txawm muaj ib tug hluas nraug nyob rau lub zos ntawm Ntxheb lawv sab tod thiab. Tuaj ko taw tuaj kuj yog hais tias tuaj li ib xuab moos thiaj li tuaj txog thiab. Ces nws kuj yog ib tug hluas nraug uas zoo nraug tas zog li. Tus hluas nraug no lub npe hu ua Vaj xeem Yaj no, nws kuj yog ib tug hluas nraug zoo nraug tas zog li. Yog li ntawd nws tuaj txog ntawm lawv lub zos ntawd, nws kuj tsis pom qab yuav mus tham hluas nkauj qhov twg thiab. Nws tau tuaj so rau ntawm nws ib tug txiv hlob lawv tsev, ces txiv hlob kuj tau nrog nws tham hais tias seb nws tuaj tham hluas nkauj los yog nws tuaj saib txiv hlob lawm xwb. Nws kuj hais tias nws tuaj tham hluas nkauj ntag, rau qhov nyob rau tom nws lub zos los kuj tsis muaj hluas nkauj thiab. Nws kuj yog ib tug nyuam qhuav hlob thiab kuj tsis tau txawj tham hluas nkauj thiab. Ces nws thiaj li tuaj ntawm hlob lawv no seb puas ho muaj cov ntxhais uas zoo tham thiab zoo ua nyab. Yog li ntawd hlob thiaj hais tias, me tub, yog li ntawd no koj txhob txhawj, ntawm peb zos no muaj ib tug, nyob ntawm peb qab tsib taug ntawd kuj muaj ib tug ntxhais zoo nkauj kawg thiab hos. Lawv yog xeem Hmoob Yaj. Yog tias koj xav tham no los ntsis tsaus ntuj tso, noj hmo tsuag tsuag tso es kuv mam li cia es kuv tus tub ntxawg ntawd coj koj mus nrog nws nyob nrog nws tham seb koj ho puas nyiam nws. Ces Yaj thiaj li hais rau Yaj tus txiv hlob tias, ua li txiv hlob, ua li kuv npaj siab, kuv npaj siab es ntsis noj hmo tas no ces koj hais koj tus tub ntawd nrog kuv mus coj kuv mus saib seb kuv ho puas nyiam li cas. Ces lawv noj hmo tag nrho xwb ces Yaj thiaj li tau, txiv hlob tus tub ntawd thiaj li tau coj Yaj mus nrog tus hluas nkauj ntawd nyob. Mus txog ntua xwb ces Tsheb hais tias, Koj tuaj los tus nus, koj nyob qhov twg tuaj thiab koj lub npe hu li cas, yog tseem dab tsi os? Ces Yaj thiaj li hais tias, Kuv tuaj mas, kuv lub npe hu ua Yaj xeem Vaj no. Es koj ne, tus muam, koj lub npe ho hu li cas thiab? Ces Ntsheb thiaj hais tias, Kuv lub npe hu ua Ntsheb no, kuv yog xeem Hmoob Yaj. Ces Ntsheb thiaj tias, Es koj nyob qhov twg tuaj? Ces Yaj thiaj hais tias, Kuv nyob rau lub zos sab tod tuaj xwb. Nws kuj nyob deb ntawm nej lub zos no thiab os, mus ko taw li ib xuab moos thiaj li mus txog. Ces ob niag sib tham sib tham ces Yaj los kuj yog ib tug neeg txawj hais lus thiab kuj yog ib tug neeg zoo nraug thiab ces Ntsheb txawm pib hloov siab zuj zus lawm ces ob niag sib tham sib tham ib hmos kaj ntug tag kis ces Yaj txawm rov qab los mus tsev lawm. Ces Ntsheb thiaj li tau los ua tshais rau Ntsheb niam thiab ua Ntsheb txiv lawv noj ces pom kev hnub ntawd ces Yaj rov qab mus tsev lawm ces Yaj tsis tuaj lawm. Ces nyob rau ob hnub tom qab ntxiv ces Teev thiaj li tuaj. Teev tuaj txog ces Teev rov qab tuaj nrog Ntsheb nyob tab sis zoo li Ntsheb nws lub ntsej muag yeej tshau zog thiab nws tsis tshua xav nrog Teev hais lus lawm, vim rau qhov Ntsheb nrog Teev ua nkauj ua nraug los tau ob lub xyoo los Teev yeej tsis hais tias yuav Ntsheb li. Ntsheb paub hais tias Teev yeej tsis hlub Ntsheb tiag lawm, yog li ntawd Ntsheb thiaj li yuav tau hloov siab ntawm Teev mus. Yog li ntawd ob niag nyob nyob ib pliag ua li cas txawm pib pom tsom teeb tuaj ua li cas tuaj txog ntua na ua li cas Ntsheb saib ho yog Yaj, ces Ntsheb txawm pib nrog Yaj tham lus qab zib zuj zus lawm. Ces sib tham sib tham ces Teev hais lus rau Ntsheb los Ntsheb yeej tsis tshua teb lawm, vim rau qhov ua nkauj nraug ntev ces tsis tshua muaj lus tham thiab ces tham tej niag qub lus xwb. Ces Yaj tuaj txog ces Yaj zoo nraug ntxiag thiab txawj tham lus qab zib ces Ntsheb txawm pib hloov siab ces nrog Yaj tham lus qab zib ces Teev ces zaum tib pob tsis paub ua li cas lawm. Yog Teev hais lus rau Ntsheb ces Ntsheb ua qhov muag dub nciab rau xwb, ho yog tias Yaj hais lus rau Ntsheb ces Ntsheb hais lus luag nyav rau. Ua mus ua los ces Teev paub hais tias Ntsheb tsis nyiam Teev lawm. Yog hais tias yog tus neeg hlub yus thiab nyiam yus tiag ces yeej tsis ua li no. Tab sis li cas los Teev ua siab uv ua tiag uv ib hmos nyob ib hmos kaj ntug, ces Yaj thiaj mus tsev thiab ces Teev kuj mus tsev lawm thiab. Ces Teev lam los tsev xwb os, Teev lub siab ces yeej mob ncus vim rau qhov yus tus hlub ho nyiam luag tej ho tsis nyiam yus lawm. Ces Teev los tsev ces Teev yeej tsis muaj siab los mus nrog niam thiab txiv lawv khwv noj khwv haus li lawm. Ces yog niaj hnub los zaum xav seb yuav ua li cas thiaj li Ntsheb thiaj li rov qab tig los hlub Teev. Ces nyob rau hmo ntawd, hnub ntawd hmo ntawd ces Teev thiaj li rov qab tau mus nrog Ntsheb nyob, tab sis Ntsheb tus hluas nraug los kuj rov qab tuaj thiab. Ob tug mas hais lus luag nyav, koj hais lus luag nyav rau kuv, kuv hais lus luag nyav rau koj xwb, yog Teev hais ces Ntsheb yeej tsis kam teb lawm. Ces Teev thiaj li tau cev tes mus nthos nkaus Ntsheb sab tes hais tias, Ntsheb, wb ua nkauj ua nraug ntev npaum no yeej tsis tau muaj ib zaug uas koj yuav ua rau kuv yuav mob siab npaum li zaum no li os Ntsheb. Ua li cas koj thiaj ua tau li koj rau kuv, koj puas paub hais tias mob kuv lub siab npaum li cas no? Ces Ntsheb thiaj hais tias, Teev, wb ua nkauj ua nraug ntev npaum li no los koj twb tsis yuav kuv ne. Yog tias koj hlub kuv tiag, tsis tas wb yuav ua nkauj ua nraug ntev npaum li no lub xyoo li. koj hlub kuv tiag ces wb ua nkauj nraug tau ib xyoos los yog ib tog xyoo tej xwb ces koj twb yuav kuv lawm, koj twb tsis hlub kuv, koj tsis yuav kuv ne. Ces hnub no kuv paub hais tias koj tsis hlub kuv tiag lawm, ces kuv thiaj li yuav tau nrhiav dua tus tshiab seb luag ho puas hlub kuv tiag. Koj ua tau li no rau kuv, yog tias kuv lam yog ib tug me tub mas kuv pom ib tug hluas nkauj twg kuv nyiam mas ntshe kuv yuav coj mus nrog kuv nyob, tiam sis kuv ho tsis yog ib tug me tub, kuv yog ib tug ntxhais, kuv tsis muaj peev xwm ua tau li ntawd. Hnub no kuv paub tias koj tsis hlub kuv tiag lawm, kuv thiaj li tham dua tus tshiab. Ces Teev quaj quaj ces Teev hais tias, Ntxheb, tsis ua li cas mog. Yog hais tias koj ho xav hais tias nws hlub koj tiag no los kuv mam li zam txoj kev rau koj, es tsuas thov kom nws hlub hlub koj thiab koj hlub hlub nws, txhob ua zoo ib yam li wb ua Ntxheb. Ces Ntxheb hnov Teev hais li no los Ntxheb yeej mob siab kawg thiab, tiam sis Ntxheb paub hais tias Teev yeej tsis yuav Ntxheb tiag, ces Ntxheb thiaj li tau ua li no rau Teev. Ces Yaj thiaj li hais tias, Ntxheb, puas yog hais tias neb sib hlub ntev los lawm es nws thiaj li quaj npaum li no? Yog hais tias kuv paub hais tias neb sib hlub npaum no ces kuv yeej tsis tuaj cuam tshuam neb li os, kuv thov txim ntau na. No neb mam li nyob es yog tias neb yeej sib paub ntev los thiab no ces kuv thov txim, kuv thiaj txiav neb txoj kev hlub es kuv yuav mus lawm es neb mam li nyob. Tab sis Ntxheb yeej tsis kam li lauj. Ntxheb yeej nyiam Yaj lawm tiag tiag thiab ces Ntxheb tsis kheev Yaj mus tsev li. Ces Teev quaj quaj ces Teev thiaj li ua ib siab taug kev los mus tsev lawm. Zaum no Teev paub hais tias Ntxheb yeej tsis hlub Teev tiag, Ntxheb tsuas lam dag Teev xwb, ua cas yuav mus nkim Teev lub sij hawm lub caij nyoog uas mus tham tau Ntxheb tau ob xyoos no ua zoo npaum li cas los hnub no Ntxheb tseem yuav tsis hlub Teev, Ntxheb tseem yuav mus tham dua lwm tus thiab mob Teev lub siab heev li. Yog li ntawd Teev los txog tsev, Teev niam thiab Teev txiv lawv tau nug Teev hais tias, Me tub, ua li cas hnub no koj yuav mus chim ua luaj li os me tub? Leej twg ua li cas rau koj los yog hluas nkauj tsis hlub koj es koj yuav mus chim luaj li os? Ces Teev hais tias, Niam thiab txiv, tsis muaj dab tsi os, neb ob tug laus txhob txhawj txog kuv, tsis muaj dab tsi, twb yog kuv muaj ntsis nyuaj siab xwb. Ces Teev niam thiab Teev txiv nug los Teev yeej tsis kam qhia, ces ob tug laus kuj txhawj thiab niag kuj tsis pom qab hais li cas. Ces Teev hais li no ces ob niag laus kuj xav tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ces Teev muab xav xav ua li cas, ua li cas los ntshe Ntxheb yeej tsis kam los yuav Teev li lawm. Ces Teev thiaj li txiav txim siab hais tias kawg tuag xwb, nyob los lub ntiaj teb no tus yus hlub tsis hlub yus, thiab mus tham dua tus tshiab los yeej tsis cuag li tus hlub yus lawm. Ces txiav txim siab es mus noj tshuaj es tuag ua ib pawg av xwb ntshe yuav zoo dua, thiaj li tsis tau ntoog mob txoj kev hlub zoo li no. Ces Teev xav xav ces Teev quaj quaj ces Teev thiaj li tau mus puag pem lub hav zoov laus. Ces Teev mus lob tau ib tsob tshuaj uas yog tshuaj kuab tawg hnyuv. Teev mus lob tau tsob tshuaj los ces Teev quaj quaj ces Teev xav hais tias, Ab, tsis noj no los tus yus hlub tsis hlub yus tiag tiag, zaum no hnub no ntshe yuav yog hnub kawg ntawm kuv lub neej lawm xwb. Ces Teev xav xav ces Teev quaj quaj ces Teev thiaj li txiav txim siab muab qhov tshuaj coj los noj ces Teev noj ces Teev tau tuag rau ntawm thaj hav zoov laus ntawd lawm. Ces Teev niam thiab Teev txiv yeej tsis paub dab tsi li, xav hais tias ntshe tus me tub no rov qab mus tham hluas nkauj lawm xwb, yeej tsis ras txog hais tias nws yuav mus ua tej yam zoo li ntawd. Ob niag ob tug laus kuj tso siab thiab kuj nyob tau ib hnub ob hnub tom qab los yeej tsis pom me tub Teev los tsev li lawm, ob niag kuj txhawj kawg nkaus li. Yog li ntawd ob niag thiaj li tau tuaj mus nrhiav tom tus hluas nkauj tsev seb ho puas pom nyob tom tus hluas nkauj tsev. Tuaj mus txog tom hluas nkauj tsev ces ob niag thiaj li nug tus me ntxhais hais tias, Me ntxhais, es tau ob hnub no tsis pom me tub los tsev, puas pom me tub tuaj nrog koj nyob? Ces Ntxheb thiaj li hais tias, Ab, es tau ob hnub dhau los no twb pom Teev tuaj kawg, Teev twb tuaj nrog kuv nyob ib hmos thiab, tab sis nws twb los tsev lawm ne, nws los tsev twb tsis pom nws tuaj li lawm, tsis pom nws los tom tsev los. Ces ob niag laus hais tias, Hnub ntawd mas los kawg, los txog tsev ces nws kuj quaj thiab nws ntshaus, wb nug nws ces nws yeej tsis qhia wb li. Xav tias ntshe yog li cas no ces wb kuj tsis nug nws ntau thiab ces nws hais rau wb ces tsis muaj dab tsi ces wb kuj tsis tshawj kuj tsis xav li cas thiab. Tab sis nyob tau ob hnub no los yeej tsis pom nws los tsev li, wb thiaj li tuaj nrhiav txog ntawm no. Ces Ntxheb thiaj li hais tias, Ua, es tau hnub no tsis pom nws li lawm ntag, twb tsis pom nws tuaj nov li ne. Ces Ntxheb lub siab lawm kuj mob kawg thiab vim rau qhov nws yog yus tus hluas nraug, ua nkauj ua nraug tau ob lub xyoos no, Ntxheb lam ua li ntawd xwb los Ntxheb yeej tseem hlub nws tas zog li. Ces Teev niam thiab Teev txiv nrog Ntxheb tham tham li ntawd tag ces ob niag laus hais tias, Ab, me ntxhais, yog tias tsis pom nov lawm thiab no ces ntshe wb rov qab mus tsev, wb mus nrhiav seb puas pom tom tsev li cas. Es koj nyob no koj ho nrog nug nug seb ho puas pom qhov twg os me ntxhais. Ces ob niag laus thiaj li tau los tsev lawm. Los tsev ces ob niag los mus nrhiav pem teb, pem tej tsev teb ib lub dhau ib lub los yeej tsis pom qhov twg li. Mus xauj lub tsev twg los pom luag tej kwv tij neej tsa nyob xwb, nug ib tug los, nug tus twg los tus twg tias tsis pom, nws tsis pom tuaj txog ntawm lawv tsev li thiab. Ces ob niag txhawj txhawj ces ob niag thiaj li tau mus kom lawv saib yaig. Lawv saib ces lawv hais tias, Ab, tus me tub no mas raws li kuv saib xyab no mas nws yeej tsis muaj txoj sia ne, nws nyob deb rau ntawm peb lub zos no, nws nyob rau sab hnub tuaj. Ces ob niag laus hnov li no xwb ces ob niag mob siab heev, ob niag quaj quaj ces ob niag tias kom tus saib yaig ntawd pab qhia qhov tseeb seb nws nyob rau qhov twg tiag tiag, nyob rau lub roob siab los roob qes los yog roob hav zoov laus los yog roob hav qub teb. Ces tus saib yaig ntawd thiaj tias, Ab, raws li kuv saib mas nws nyob rau ib lub roob siab heev, nws nyob rau lub roob hav zoov laus na, mas nws tau muab nws txoj sia tso lawm, nws tsis muaj txoj sia lawm na. Yog li ntawd ob niag laus quaj quaj ces ob niag thiaj li tau los tsev los mus thov ob peb tug cov hluas khov kho thiab thov cov muaj poj niam uas paub tab thiab pom qab lub hav zoov pem, lawv ib txwm laib laib ces lawv pom qab ces thiaj li tau thov ob peb tug neeg khov kho mus nrog ob niag nrhiav ces mus nrhiav txog pem lub hav zoov laus tiag lauj. Ua li cas mus txog nws twb tuag tau peb hnub lawm ne. Tuag tau peb hnub ces nws twb pib tsw lwj ho yoov tej los ntsaus ntsaus tas zog li. Ces ob niag laus mus txog ces hnov tsw tsw lwj, ces cov hluas hnov tsw tsw ces cov hluas tias, Ab, cas zoo li hnov tsw tsw dab tsi ne, tsw tsw nyoos. Ces lawv tias, Dag lawm tiag na, seem cua sab twg tuaj. Ces lawv txhuam ntais seb nws seem cua tuaj sab twg tuaj. Ces lawv txhuam ntais ces, ub, ua cas cua seem nqis hav, cua seem nqis hav ua li cas hnov tsw tuaj pem tuaj tiag. Ces lawv thiaj li mus txog pem lub qhov roob nto plaws, ua cas, ub, yog me tub lawm tiag tiag li lauj. Ua cas yog Teev niam tiag tiag ces Teev niam thiab Teev txiv lawv thiab nrog rau cov kwv tij uas cov nrog ob niag tuaj nrhiav ntawd lawv sawv daws quaj vij voog mus saib mus xyuas. Ua li cas nws lub ntsej muag tsis zoo li qub lawm, lub ntsej muag nws twb xiav xiav ho twb yuav pib lwj lawm, yoov tej los coob coob tas zog li, twb muab nws nteg qe ua ka rau tej pob ntseg os, rau tej qhov muag qhov ntswg tej tag lawm. Ces nws tsis zoo nraug tsis zoo nkauj li qub lawm. Ces ob niag laus thiaj li tau nrog cov tub sab laj thiab lawv thiaj li tau muab coj los tsev, coj los tsev los ua dab ua qhua tag ua tau peb hnub peb hmos, ces lawv coj Teev coj mus zais lawm. Ob niag laus chim chim ces ob niag laus yeej tsis qhia rau tus hluas nkauj paub li. Ces tus hluas nkauj nyob los tus hluas nkauj yeej tsis paub tog twg li thiab. Tom qab uas lawv coj Teev coj mus zais tag tau peb tag kis tom qab ntawd, ces tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug uas yog Teev Yaj ob niag tau nyob ua ke ces ua li cas pheej hnov txawb txawb pob av thiab hnov tham tham lus ne, hnov tsw tsw nyoos tas zog li. Ces tus hluas nkauj hais tias, Leej twg ua li cas yuav muaj plhus ua li? Luag tej hluas nkauj hluas nraug no nyob xwb es ho khib nej thiab. Tsim tawm los seb yog leej twg. Ces pheej hnov tsw tsw nyoos thiab ces tus hluas nraug los tsis tau luag thiab lauj. Hluas nraug hais tias, Ntshe hauv nej zos no puas muaj neeg xiam li cas thiab ua li cas zoo li yav tas los kuv tuaj twb tsis muaj dab tsi li ne? Ces Ntsheb hais tias, Yog kawg mas, yav tas los kuv twb nrog koj nyob ib hmos ib hmos ho Teev twb tuaj nrog kuv nyob ib hmos ib hmos twb tsis muaj dab tsi na, ua li cas hmo no leej twg khib wb los yog ua li cas ho tuaj txaij pob av li no rau wb ne? Tab sis yog tib neeg mas tsis yuav tsw nyoos li no na, ua li cas yuav mus tsw nyoos tsw lwj ntxiag li no li. Ces ob niag muab cem cem li ntawd tag ces kuj ntsiag to lawm, kuj yuav tsis muaj li cas lawm thiab. Ces ob niag thiaj li nyob nyob ib hmos kaj ntug, ces yuav luag pom kev thaum 4 moos thiab 5 moos yuav luag pom kev ntawd lauj, ces Yaj thiaj li tau los mus tsev, los mus txog tom ib tog kev ua li cas Yaj tsom tsom teeb ua li cas pom ib tug neeg hnav ib ce zam pw ntawm kev tav kev, ces Yaj tsis tau kev ces Yaj hais tias, Koj yog leej twg? Koj los pw tav kev ne, koj kuv tsis tau kev mus tsev lawm es koj zam kev kuv yuav mus tsev. Los yeej tsis nti tsis hais dab tsi li, ces Yaj thiaj li tau hla los mus, tab sis Yaj hla dhau plaws xwb Yaj txawm tig los mus saib, ua li cas tus neeg no ho zoo li tus hluas nraug uas tuaj nrog Ntsheb nyob ntawd lub ntsej muag, ua li cas yog lawm tiag tiag. Tab sis Yaj kuj tsis xav li cas thiab, Yaj kuj xav tias ntshe yog luag lwm tus xwb, Yaj kuj tsis tau xav li cas thiab, ces Yaj maj mam los mus tsev lawm. Ces nyob rau hmo tom qab, ces Yaj rov qab tau tuaj nrog Ntsheb nyob, nyob nyob txog ib tag hmo thiab lauj. Thaum uas 12 moos ib tag hmo ntawd ntag ces txawm rov qab hnov ua nkaus li qhov qub thiab ntag, rov qab txaib txaib pob av ho rov qab ua nkaus li qhov qub uas thaij thaij hmo thiab. Ces rov qab tsis tsis nyoos ces ob niag hais tias, Ab, leej twg ua li cas yuav mus khib koj tag npaum li no? Wb nyob wb twb tsis tau tuav leej twg npe, tsis tau cem leej twg, cas yuav mus thab plaub li? Ces ob niag hais li ntawd tag los nws kuj rov qab ntsiag kuj tsis muaj li cas lawm thiab. Ces Yaj tsis tau luag ces Yaj thiaj li piav rau Ntsheb hais tias, Ntsheb, es nag hmo na kuv nrog koj nyob nyob yuav luag kaj ntug na kuv mus tsev, mus txog tom ib tug kev ua li cas kuv tsom tsom teeb mus na ua cas pom ib tug neeg hnav ib ce zam laus pw ntawm kev. Kuv hais nws kom nws zam kev kuv los nws yeej tsis zam, nws yeej tsis teb kuv li ces kuv muab nws hla dhau plaws. Ces kuv tig los saib lub ntsej muag ua li cas zoo nkaus li yog koj tus hluas nraug uas ob hnub ntawm ib tuaj nrog koj nyob ntawd tiag. Tab sis kuv kuj tsis xav li cas ces kuv txawm cia li taug kev mus tsev lawm. Ces Yaj hais li no tag ces Ntsheb xav zoj tias, Ab, ua li cas Yaj lam hais li no ne? Ces Ntsheb xav xav, ob niag sib tham sib tham no ces Ntsheb xav xav ces, Ntsheb xav xav ces Ntsheb xav tau ob hnub ntawm ib Teev niam thiab Teev txiv nkawd tau tuaj nrhiav hais tias pais tau ob hnub lawm no tsis pom los tsev li ces ntshe txawm poob siab lawm, xav zoj hais tias ntshe yog yuav tsum yog Teev ua li cas lawm xwb ces ntshe tsis tau luag thiab ces ntshe tau kom Yaj mus tsev lawm ces ntshe thiaj li rov qab tau mus pw. Ces nyob rau hnub ntawd, hmo ntawd kaj ntug tag kis ib hnub hmo thib peb ces Yaj rov qab tuaj nrog nyob, nrog Ntsheb nyob lub nyob hmo no ces yog hmo thib peb uas Teev rov qab los hem ob niag na. Hmo no ces ob niag nyob nyob txog ib tag hmo ces zaum no ces ob niag hnov meej meej thiab hnov tsw lwj tiag tiag li lawm, hnov meej zias ntag, thiab tsaib pob av los yeej tsaib raug ob niag lawm. Ces nyob nyob ces ua li cas txaib txaib pob av, txaib txaib pob av ces txawm txaib lug loj tuaj raug Yaj ko taw ces ua li cas mob tiag tiag li. Ces thiaj li txaib lug tuaj raug Ntsheb nraub qaum ces Ntsheb hais tias, Leej twg? Ua cas yuav muaj plhus li os? Es wb twb tsis tau tuav leej twg npe, tsis tau cem leej twg ne, wb nyob wb xwb cas yuav mus khib leej twg li os? Koj yog leej twg tsim tawm los seb. Tawm los yog tias wb tau cem koj qhov twg lawm los tawm lawm mam li hais. Ces ua cas ob niag mloog zoo zoo no hnov hais lus. Ces Teev hais tias, Ntsheb, koj siab phem rau kuv diam yog? Hnub no mas kuv yuav los tos kom tau koj nrog kuv mus sib xwb li nawb. Wb sib hlub los tau ob lub xyoos no, kuv twb yuav yuav koj tiam sis koj ho hloov siab hlub dua lwm tus lawm, mob kuv lub siab npaum li cas. Hnub no kuv tuag lawm, kuv yuav los coj kom tau koj nrog kuv mus. Koj thiaj li los wb mus, kuv yuav los coj kom tau koj xwb xwb li. Ces ob niag hnov hais meej zias li no ces ob niag tsis tau luag ces ob niag ces tos Ntsheb nco xwb ces Yaj twb dhia thaum twg xyov Yaj dhia qhov twg ces Ntsheb tshee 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 ces Ntsheb dhia dhia los nram tsev lub, dhia los nram tsev ces tshee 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 los hu niam thiab txiv qhib qhov rooj. Niam thiab txiv tias, Muaj dab tsi na? Ces Ntsheb hais tias, Niam thiab txiv, ua cas hmo no txawv luaj li os? Yaj tuaj nrog kuv nyob na, ua cas wb nyob nyob hmo no es ho hnov txaib txaib pob av thiab tsw tsw lwj os, ho tseem hais ib lo lus txawv txawv thiab tsis tau luag li. Tsis paub hais tias muaj dab tsi tshwm sim lawm tsis tau luag li os. Ua cas nyob nyob hnov ib tug los txaib txaib pob av rau wb ho tsw tsw lwj hais lus rau wb, hais rau kuv tias nws yuav los tos kuv no. Tab sis lub suab ntawd mas kuv mloog mas ntshe yuav yog Teev lub lawm, tsis tau luag li na. Ces Ntsheb tshee tshee ces Ntsheb tsuas hais tau li no xwb. Ces kaj ntug tag kis ces lawv mam li hnov neeg sib tham ib tog zuj zus tuaj mus, mam hnov lawv sib cuav zos lawv sib tham hais tias Teev tau tag sim neej los tau, twb los tau, twb tuag los tau 10 hnub lawm lauj, tau 10 hnub lawm ces Ntsheb mam li paub hais tias yog Teev tuag lawm tiag tiag no. Ua li cas tos niam tsis pom tuaj saib Ntsheb li lawm ua yog li ntawd lawm, ces Ntsheb tsis tau luag. Ces tam sim no los ntsia Ntsheb ntsia qhov twg los yeej yog Teev tag nrho li lawm, tsis tau luag li lawm ntag. Mus dab tsi los yeej hnov suab, Teev lub suab hu Ntsheb tas zog xwb tsis tau luag li lawm. Ces Ntsheb niam thiab Ntsheb txiv saib zoj, ab, yog Teev tuag lawm tiag tiag ces Ntsheb los tsis tau luag thiab vim rau qhov yog nkauj yog nraug, ib tug tuag ces ib tug yuav los tos ib tug xwb ces Ntsheb niam thiab Ntsheb txiv txhawj Ntsheb heev li, thiaj li tau mus nrhiav ib tug txiv neeb ua neeb leej leej tuaj muab ua neeb kho daim npe tej tag ces Ntsheb kuj zoo los lawm, kuj tsis muaj li cas lawm thiab ces twb los tau ob lub hlis tom qab ces Yaj thiaj li tau tuaj coj Ntsheb mus nrog Yaj nyob ua Yaj tus poj niam ces zaj dab neeg ces los xaus li no lawm xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nws kuj yuav tsim tau ib txoj kev lom zem thiab los yog kev mob siab rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus tau mloog. Es kuv muab tham los xaus li no, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab, peb mam li sib ntsib dua.